Pamiarsa, mikeling Rahina Anak Istri Sejagat, sane taler kabaos Hari Perempuan Internasional, kamargiang nyabran tanggal 8 Maret. Sane pinaka pangupaya ri sajeroning ngwetuang kesetaraan gender ring tengahing krama. Kesetaraan gender wantah silih tunggil sane kautsahayang majeng anak istri mangdane sida molihang hak sane pateh saking makudang-kudang aspek miwah bidang. Kesetaraan gender mangdane nenten ngluputang kawagedan miwah kautaman anak istri. Nanging samaliha mangda kaicen selah antuk kalimbakang olih anake istri. Indike inucap nenten ja maartos anak istri sida ngadeg praragan nanging muatang taler sokongan saking krama lanang. Ada International Women's Day atau hari yang meng-highlight perempuan, harusnya ada pembicara laki-laki juga. Karena peran laki-laki untuk menjunjung kesetaraan gender, judulnya kesetaraan loh. Jadi sebenarnya kita perlu kerjasama dua belah pihak, bukan hanya dari satu gender tertentu. Nah, ada banyak sekali sebenarnya pejuang-pejuang kesetaraan gender laki-laki dan yang terus-menerus menelaah jargon-jargon seperti kesetaraan gender, feminisme, lalu kalau sebenarnya perempuan laki-laki di tempat kerja itu seperti apa. Ketika kita punya laki-laki yang turut menyuarakan hal ini, akan lebih kuat kan sebenarnya. Malarapan pakeling Rahina Anak Istri Sejagat puniki, sapisanan pinaka cihna anak istri masuara indik kautaman angganipun, inggian emas dados pemimpin wiadin jabatan strategis sane lianan. Gung Istri, Bali TV.